מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה שתיה היתה נקרעת, די שטיין וואס איז געווען אין די צווייטע בית המקדש, שוין מער נישט געווען קיין ארון דארטן, מען האט עס גונז געווען, צו מען האט עס אוועק גענומען פון דארטן, אבער עס איז געווען א שטיין וואס די שטיין האט גערופן און עס האט געהייסן אבן שתיה. און אויף דעם זאגט די גמרא פארוואס הייסט עס אזוי? תנא שממנה הושתת העולם, אז פון דארטן, דארטן איז געווען די foundation פון די גאנצע וועלט, די יסודות פון די וועלט, די אנהייב פון די וועלט, דאס איז געווען דארטן. ווי די גמרא זאגט, תנן כמאן דאמר מציון נברא העולם. איך וועל דיר ברענגען טאקע א ברייתא, וואס פון די ברייתא זעה איך, ס'איז געווען א center point פון די וועלט, און פון דארטן און ווייטער האט זיך שפעטער די וועלט באשאפן. ווי איז געווען דער center point? אבן שתיה, אין ציון, אין ירושלים, אין די בית המקדש, דארטן איז געווען די center point פון די גאנצע וועלט, פון דארט האט זיך אנגעהויבן די גאנצע וועלט. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט, עולם מאמצעיתו נברא, די וועלט איז באשאפן געווארן פון איין center point, און פון דארטן ווייטער איז שפעטער געווארן די גאנצע וועלט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, די אייבערשטער געבט הוכחה פאר איוב, און ער זאגט פאר איוב, דו פארשטייסט עפעס מיין חשבון? די זאכן וואס דו גייסט אדורך, דו קענסט עפעס מיטהאלטן, דו פארשטייסט פון אנהייב וועלט און אלעס ביז אהער אז דו פארשטייסט פונקטליך פארוואס זענען זאכן געשען? און זאגט אים אזוי. בצקת עפר למצק, ווען איך האב געגאסן די foundations פון די וועלט, דאס הייסט, איך האב גענומען עפר און פון דארטן האב איך אנגעהויבן די גאנצע וועלט, ורגבים ידבקו, און איך האב צוגעקלעבט נאך שטיקלעך צו דעם, דאס הייסט ער זאגט אים כאילו דו ביסט געווען דארטן בשעת מעשה? אבער זעה איך פון דא די לשון וואס ער נוצט צו זאגן איז אז ער האט געגאסן די foundations, כאילו די עפר דאס האט ער געגאסן, ורגבים ידבקו און צו דעם האט ער צוגעקלעבט נאך שטיקלעך און נאך שטיקלעך. זעה איך אז ס'איז געווען איין center point, און צו דעם האט מען שפעטער צוגעלייגט נאך. רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, עולם מן הצדדין נברא, אז ניין, ס'איז נישט געווען אזוי, נאר ס'איז געווען די פיר זייטן, און שפעטער נאכדעם האט מען צוגעגלייגט און מ'האט עס צוגעמאכט און אויף אריין, און ער זאגט אזוי, עולם מן הצדדין נברא, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי לשלג יאמר, די אייבערשטער זאגט פאר'ן שלג, וואס זאג איך דיר, הווי ארץ, זאלסט ווערן צו א וועלט. און ווי אזוי איז דאס געשען? וגשם, געווען פון איין זייט, מטר געווען פון די אנדערע זייט, וגשם, א דריטע זייט האט געהאט גשם, און די פערדע זייט האט געהאט מטרות עזו. און דורך די אלע זאכן וואס קומען צוזאמען, דורך דעם איז געווארן א וועלט. דאס הייסט, ס'איז געווען ערשט די פיר זייטן, און שפעטער דורך די רעגן, מיט די מטר, גשם נאכאמאל, און מטרות עזו, שטארקע ווינטן, דורך דעם אלעס צוזאמען, דאס האט געפארעמט א גאנצע וועלט, אבער נישט אז ס'געווען איין center point וואס פון דארטן אויף ארויס איז געשען די גאנצע וועלט. א דריטע שיטה, רבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט, אבן ירה הקדוש ברוך הוא בים, די אייבערשטער האט גענומען א שטיין, האט עס אריינגעווארפן אינעם ים, וממנו נשתת העולם, און פון דארטן איז נתייסד געווארן די גאנצע וועלט. נישט אז ס'איז געווארן צוגעקלעבט, נאר כאילו מ'האט אריינגעווארפן א שטיין אינעם ים, און פון דארטן איז געשען די גאנצע וועלט. שנאמר, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דאס איז ווייטער די תוכחה וואס דער אייבערשטער גיבט פאר איוב, און ער זאגט אים, על מה אדניה הוטבעו, דו ביסט עפעס געווען דארט און דו ווייסט אפילו וואס איז די יסודות פון די וועלט? די אדניה, די יסודות פון די וועלט, ס'איז טיף איינגעטונקען געווארן, ס'איז, מ'האט עס טובע געווען, כאילו, דו ווייסט ווי דאס איז? או מי ירה אבן פינתה, פינתה, דו ווייסט ווער האט עס אריינגעווארפן דארטן? כאילו זאגט ער אים ווייטער, דו האסט עפעס, דו ווייסט דעם חשבון פון די גאנצע וועלט, אזוי סאך זאכן זענען שוין געשען פאר דו ביסט דא געווען, פאר דו האסט געהאלט ביים גע'חלומ'ט פון די גאנצע וועלט, איז דו מיש דיך נישט אריין, דו ווייסט נישט דעם חשבון, זאג, אזוי זאגט דער אייבערשטער פאר איוב. אבער זעה איך דא ווייטער דעם לשון אז עס איז געווען עפעס א שטיין וואס מען האט אריינגעווארפן, און דורך דעם דאס איז געווארן דאס די יסודות פון די גאנצע וועלט. איז וחכמים אומרים, די חכמים זענען מסביר שיטת רבי אליעזר. רבי אליעזר וואס האט פריער געזאגט ס'איז געווען איין center point און פון דארטן אויף ארויס איז שפעטער געווארן די גאנצע וועלט. וחכמים אומרים, מציון נברא. אז די center point דאס איז ציון. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מזמור לאסף קל אלקים השם, און ער זאגט ואומר, די נעקסטע פסוק דארטן אז יענע פסוק ענדיגט זיך דיבר ויקרא, כאילו די אייבערשטער רעדט און ער האט געזאגט ארץ ממזרח שמש עד מבואו, כאילו די אייבערשטער זאגט מיט זיינע ווערטער האט ער געמאכט די גאנצע וועלט, ואומר, די נעקסטע פסוק שטייט מציון מכלל יופי, זעה איך אז פון ציון, פון דארטן קומט ארויס די גאנצע שיינקייט, ממנו מכלל יופיו של עולם, פון דארטן איז באשאפן געווארן, פון ציון איז געענדיגט געווארן די גאנצע שיינקייט פון די וועלט. זעה איך דא אז די שיטה אז ס'איז דא אז די וועלט ווען עס איז געווארן באשאפן איז געווארן באשאפן דורך איין center point, די center point איז געווען ציון, צו ירושלים, צו בית המקדש, און פון דעם ארום און ארום איז שפעטער געווארן די גאנצע וועלט. תניא רבי אליעזר הגדול אומר, רבי אליעזר הגדול, וואס דאס איז רבי אלעזר בן הורקנוס, פארוואס האט ער געהייסן הגדול? ווייל ער איז געווען פון די גרויסע תלמידים אדער די גרעסטע תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, און ער זאגט אזוי, די פסוק זאגט אונז, אלה תולדות השמים והארץ בהבראם, ביום עשות ה' אלקים ארץ ושמים. זאגט ער, עס ווערט אנגערופן די תולדות, תולדות השמים, אדער תולדות הארץ, וואס מיינט דאס? זאגט ער אזוי, תולדות שמים משמים, זאלסטו וויסן די תולדות שמים, די זון, די לבנה, די כוכבים, משמים, דאס איז באשאפן געווארן פונעם הימל. משמים נבראו, און תולדות הארץ, די מענטש, די בעלי חיים, זאכן וואס וואקסן, דאס איז מארץ נבראו, זיי ווארן ארויס באשאפן פון די וועלט, ס'הייסט דאס זענען די תולדות פון די שמים, די תולדות פון די ערד. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, אלו ואלו מציון נבראו, דאס אלעס, די שמים, די ארץ, אלעס מציון נבראו, תוספות א צווייטע פשט, אבער לאמיר נעמען דעם פשט, אלו ואלו מציון נבראו, שנאמר, מזמור לאסף קל אלקים ה', דיבר ויקרא ארץ, דער אייבערשטער מיט זיין ווערטער האט עס גערופן און עס איז געווארן א וועלט, ממזרח שמש עד מבואו, ואומר, די נעקסטע פסוק זאגט אונז, מציון מכלל יופי אלקים מופיע, ממנו מכלל יופיו של עולם, פון ציון, פון דארטן איז באשאפן געווארן, פון דארטן איז ארויסגעקומען יופיו של עולם. פארשטייט זיך די גמרא אונז האבן עס דא געלערנט, אבער צו פארשטיין בעצם צו וואס דאס מאכט א חילוק, ווי אזוי מען פארטייטשט דאס, דאס זענען אלע זאכן אסאך העכער ווי אונז קען מען דא מסביר זיין, און דארף פשוט נעמען די גמרא. ווי מען האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, אז אסאך מאל זעט מען אזעלכע גמרות, און פארשטייט נישט וואס ווילן זיי דא האבן, וואס ווילן זיי זאגן דא. נאר ס'איז געווען אוודאי יסודות וואס זיי האבן דא באהאלטן, זיי האבן נישט געוואלט אז יעדער איינער זאל עס קענען, איז האט מען עס באהאלטן אזעלכע סימנים, וואס פאר אונז קוקט מען דאס אן, מען פארשטייט נישט, okay, וואס וויל ער דא פון אונז, וואס וויל ער מסביר זיין? איז דארף מען וויסן, דא ליגן הויכע זאכן אינעווייניג, זאכן וואס אונז קענען מיר נישט פארשטיין, און מען דארף עס אדורך לערנען די גמרא, אבער צו פארשטיין אז מען פארשטייט נישט, און פארשטיין אז ס'ליגט דא אסאך מער אין די גמרא.